C'est pas possible, quoi. Tourne là, attention à toi. Depuis le début de sa saison, le TLH Sierre est le théâtre de Seit diesem Jahr vermischt das Theater Les Alziders alle möglichen Kunstformen. Ein Projekt ist Control V EP von der Tänzerin Cosima Grant. Control V est né depuis un moment déjà, c'est-à-dire en octobre 2014. Control V gibt es schon länger. Im Oktober 2014 habe ich zuerst mal Ausschnitte gezeigt. Es war ziemlich schnell klar, dass daraus ein längeres Abendfilm und Stück gibt. Ça va être une longue pièce après, d'une soirée. Ich habe zwar viel geändert, also man kann jetzt nicht sagen, das Programm ist einfach eine Verlängerung von dem damals. Extension de la courte pièce, c'est vraiment à peu près les mêmes Themen. Aber die Grundthemen und die Fragen sind die gleichen geblieben. Die Beziehung zwischen dem Körper und der Sprache, zwischen Bewegung und Wort. Und vor allem das Machtverhältnis zwischen den beiden. Wie bestimmt die Sprache über den Körper und wie kann man sich daraus körperlich befreien? Physiquement. Pour le spectacle de Cosima Grant, mesdames et messieurs. On suit le directeur. Comment fonctionne la Wie ist denn die Programmation dieses Jahr? Elle fonctionne en 9 épisodes. 9 épisodes de 15 Wir jours. haben 9 Episoden an 2 Wochen, vom September bis im Juni. Bei jeder Episode steht das Walliser Projekt im Zentrum. Weil das Theater Les Halles soll vor allem ein Ort sein, wo du junge Walliser Kunstschaffende Mittel und vor allem eine Bühne für ihre Kunst bietet. Pour jouer leur spectacle, eux ils vont jouer 8 fois sur 2 semaines. Et puis en deuxième partie de soirée, après la création émergente, donc. Am zweiten Teil des Abends, nach der Walliser Produktion, gibt es in der ersten Woche eine extra Vorstellung von eingeladenen Gästen unserer Region. Zum Beispiel Freina, Tanzschule, Blasorchester. Une fanfare, une troupe amateur par exemple. Et puis la deuxième semaine, c'est une invitation à un artiste confirmé. In der zweiten Woche von der Episode sind es etablierte Künstler, die nicht zwingend in unserem Wallis sind. Parce qu'il y a certaines fidélités d'ailleurs qu'on va retrouver. Je peux faire entrer? Et merde à tous! À tout à l'heure! Ouais, je vais faire l'annonce. Mesdames et messieurs, bonsoir ou rebonsoir. Vous êtes toujours au TLH Sierre, de ce côté-là, pas de changement. Nous avons la chance à la fois de clôturer. Ihr habt jetzt gerade Control V von der Cosima Grant gesehen. Sie spielt übrigens morgen um 5 Uhr auch nochmal. Demain également à 17h. Et puis jetzt geht es weiter mit I Feel Free vom Genfer Choreograf Marco Perettini. Un épisode, j'allais dire, le plus emblématique de ce mélange des genres. Là, je dévoile une exclusivité. Typisch für das Vermischen von Kunstformen ist die Episode 7. Eine neue Kreation vom Schauspieler Pierre Zaïduc. Hamster Lacrymal. La Gérondine. Die Stadtmusik von Sides Gérondine. L'orchestre de Sierre, que moi j'aime énormément. Eine Performance von Oscar Gomez Martin. Un spectacle und 28 Szenen von der Schriftstellerin Marie Fourquet mit dem Roland Vouillot in der Hauptrolle. De Marie Fourquet avec en Rôle-titre Roland Vouillot. Also wirklich ganz eine typische Episode mit allem Möglichen. Du projet de mélange des genres. Le mélange des genres s'arrête pas forcément d'ailleurs à ce qui se passe sur scène. Kunstformen zu mischen, das hört nicht auf der Bühne auf. Ich will unserem Theater hier einen Ort zum Leben machen. Faire du TLH Sierre un lieu de vie. Puisque, wir haben zum Beispiel einen Gesangsabend. Der Christian Züffre ist am Klavier und spielt dem Publikum die Lieder, was wollen. Il y a un classeur
On chante les chansons qu'on veut avec Christian Dufray à côté. Spielt, wir, die da sind, singen. C'est vraiment une soirée presque piano-bar, sauf que les chanteurs, c'est nous, tous ceux qui sommes là. Il y a aussi... Es gibt auch Gesprächsrunden. Nous avons décidé justement de parler de la question des jeunes dans la ville. Dans cette culture hip-hop, il y avait la danse, le corps. Et puis des surprises encore qui vont apparaître. Und ein Haufen andere Veranstaltungen, die ich jetzt noch nicht alles verraten. Es geht darum, hier nicht nur eine Vorstellung zu schauen, sondern auch hier andere Abenteuer zu erleben. On vient aussi potentiellement y vivre aussi d'autres aventures. Im nächsten Tandem treffen wir den klassischen und zeitgenössischen Musiker Pascal Villino mit seinem letzten Werk «Out of Cage» in einer Gave du Manoir zu Martinach. Weitere Events findet ihr auf kulturwallis.ch.